Yes, comrades. Good evening, everyone. Mwasira banji na mwasira banji kumasira mbanji. Now, comrades, pepani. As usual, tikamanena kuti tikati timathamanga pa ground. Kwambiri so, timathamanga pa ground. Chiwamba ndithokoze kwambiri comrade Ipyana Ntakomwa for the good job that you are doing. Keep the fire burning. Kurumpi, Kumzuzu, Karonga. Tikakumana Karonga on the Monday or Saturday, Sunday. I'll be in Karonga up to candlelight night. Dikadiru Karonga. Everything set. Konkauti tinyamuke. Anytime tukunyamuka, ndikunyamuka pita Karonga. Tikachezepo kumene koko. Ndazi nzanga nonse. Ameno mandisatira. Ticheza Karonga. I'll be there for 3-4 days. Ndiru Karonga. Possibly midifika Karonga. That will be Saturday night or Friday. Yeah, Saturday night I'll be in Karonga. So that means Saturday, Sunday, Monday, Tuesday I'll be in Karonga. Sindikana nao kunsipe, komandika nao Karonga for special night, the candlelight kukumbukira maremu SKC. May so keep in rest in peace with those 8 others. Somanafa kuntungwa. So thank you very much, Ipyana Ntakomwa, for the good job that you are doing. Tukugwira ntchito. Ayamata ntchito imbombo muyiwomba barumyana umwe. Keep it up. Let's help. Let's join hands. This is a movement. Campaign at the Sokabambe is a movement. It's not a political movement, but this is economic movement. Tufuna ziko watu lisinde economically. We are a sick nation because our economy is very sick under this poor leadership. Thank you very much, the people of Nsanje. Comrade Kembo Nsanje. No, you're doing a good job. Keep it up. You can imagine now we have got team who are just scattered across the country. To northern region, there's the Ipyana Ntakomwa. When we go to Lower Shire, we have got Mr. Kembo there. He's doing a good job. Thank you very much, Comrade Kembo. Keep it up. Ndikukonani zimene mukupanga tigwire ntchito zabwino zili kusogolo panopa ni nthawi yoti tithamange pa ground. Amene ali ofoka ali ndi voti, no problem. Koma amene simunalembese chonde, don't disturb our campaign. Amene simunalembese musakambe za campaign yayi. You are not Malawians and you don't deserve to advise us anyhow. Tigwire ntchito ngati anthu okonda dziko lathu. Amene simunalembese, shame on you. Ndipo msanyasise kapena kubwesa nkhani zomwe zikulosokeza campaign. So people of Nsanje, people of Lower Shire, people of Chikwawa, I know I've got my comrades there. I've got people there. Oh, so many people. Amendi now ku Lower Shire. No, my message anu ndikusatira komasa anthu amene mukuma nawo akunduza zimene mugwira mupanga. You are doing a good job. Thank you very much, the people of Central Region. Anzanga Achina Ashavini Kabondo. You are doing a good job. Keep the fire burning to Central Region. Western Region, Chimozi Mozi, thank you very much, Comrade Muntali. There in Mangochi, you are doing a good job. I'm watching what you are doing. Chili Chonse, Chili Maru, Musadandaule, let's wake up in the morning. Let's wake up in the night. Let's wake up in the day. Tigwire ntchito ya Sokabambe. Ziko ilili ndikufuna economist. Anthu ambiri tikamati economist akubvesa bwinobwino kodi ni ndani. Economist ni munthu yemwe amaziwa za chuma pa international level, pa national level, ndi pa global level. Munthu oziwa kayendesedwe chuma, how to make money, how to spend money wisely. Ndiye msogolera tikufuna kumalawi kunoko. Munthu oziwa kuti ndalama tingazigwire bwino bwanji, komanso ndalama tingazipeze bwanji. We need that type of a person kumalawi. Yemwe Dr. Sokabambe. So comrades, my campaign panopa ndimasowa zokamba. Thank you very much, the people of Muzimba Central once again. Mukanga mwezo mwatima kungana kwambiri. You want me to come there? Ndibwera ku Muzimba Central after Kalonga. Kwa ndikachoka Kalonga ndipita straight ku Lilongwe. There's another team that I want to meet in Lilongwe. So what I'm trying to tell you, comrades Malawians, in search of a good leader, tinapeza msogolera wa chipani cha UTM. Suti kapena tinangompeza kumukonda maonekedwe kapena maphunziro ake. Ayi. Koma kuona
candidate amene akupikisana nawo pa 6 September. The only guy who has got brilliant and new ideas for Malawians to resolve our issues of mismanagement of our economy is only Dr. Desu Kabambe. Damene angasinde ziko latuli. Ena awawa, the only noise makers. They have been making noise while they were in opposition. They're still making noise while in government. Palibe china upanga. Angu yangu lazini. Zomo ukazisatira. Umasochera anso kuti. Koda utando za chana. Ena nali momo mboma umene mumu. Anakaramu samamva. Sana pange china chili chonsi. But for Desu Kabambe, as the champion, amene upanga lead this movement ya economic freedom. Ndi muntu yemwe oyenerera. Iyeyo amazoa za chuma. Ziko likamaenda bwino ndio kuti chuma chikuenda bwino. Osati ndale, even ndale zikamaenda bwino mziko kumakhala chuma chikuenda bwino. So panopa chuma sichikuenda bwino, which is a driving force of politics. Ndio kuti kumalawi kunoko palibe chilipo. So we need to balance zimene zizi kanapa campaign. Desu Kabambe akuziwa kwambiri za chuma, enafe tukuziwa kwambiri za ndale. Koma tufunika kuyika munthu yemwe amaziwa kwambiri za chuma. Kuti tikamapanga ndale zikhala kuti chonse chili malo. Tufuna munthu yemwe akamati corruption iyayi izioneka kuti corruption iyambire kusaoneka poyendesa bwino chuma cha ziko. Taxpayers money misonkho yathu izioneka kumene ikulowa. Ziliko zizikhalapo zizioneka apo ndi apo. Koma usati chitukuko kumanyadira nsewu wa 5 kilometers for 5 years kulima nsewu 5 kilometers. Ndio kuti pachaka kumalima nsewu 1 kilometer. That's a big joke. So comrades, Malawians, this is what you have to know. Tikamati UTM is a movement. Wina aliyense kawa chipani cha MCP, kawa DPP, kawa chipani chanji, kacha mboma chosusa. Kumalawi kuno tufuna msogolo wabwino yemwe Desu Kabambe. Tisiye za sanje ukoko. Tione tisiye kupanga jatina imba national anthem. Kumaina kuti njala nsanje ntenda whatever adana ziko latu. Zimene zazatibwezera mbuyo kwambiri nsanje. Tione ziko latu tipita bwanji sogolo. So comrades, this is what I can share with you this evening. Ulendo wa ukalonga ndikubwera, nkhwiza ukalonga, nkhwisa ukalonga ako tuswa kwa gana. Tuzayovepo ichi na ichi lori inongwa ingwisira ukalonga yo campaign ya Desu Kabambe, but ngwisira kangi ikando night ipo uombiwa kwa ukalonga. I'll be there with you to chat, interact and see the way forward with our campaign. So comrades, Malawians, this is my message to you. The people of Karonga, I'm coming to your place. I'm coming to your home just to do the campaign for Desu Kabambe, to share 2-3 things. And that many diaspora au Karonga, this is your time. If you want to support me while in Karonga, this is the time. Your friends have already started. Like my trip to Karonga, some other people have really said, no, Luara, we are going to push you. Pangono andika nkhako kuti ndikafike bwino Karonga koma panse upama Afrika zambiri. So comrades, Malawians, my trip to Karonga is in honor of the people of Karonga. Polira maliro pamene pakumbukira maliro wa SKC yemwe anafa pangoza ndege kuntungu. You know he died because of politics. Ndale zinampesa malemu Saulos Chilima. Kwa ndale kulibe, dirty politics made everything worse for SKC. May so keep and rest in peace. Please, tena Malawi tizikondana, tena tiziwe, chifukwa chani, tufuna msogolo wabwino kuno Malawi. Sizima cheza, sindale, Malawi kuno, tindi vuto wala likulu kwambiri, ndemwe lifuna kadaulo, uzwa za chuma. Tikakuza chuma chatu, chili chonse chikoza khala bwino. Zomwe timasira maiko ena, omwe economy yayo kena bwino. Ifeche kunoko, tikuza panga zimene zizi. Thank you everyone and good evening everyone. Thank you.